chiah. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. October ni riat, nithum ni Baibal Thiang relnak. Jonah a ngan pali a hme pakhat in 11 tiang. A biatlangpi Jonah thinhunnak le Pathian velngeihnak. Hi kong ah hin Jonah cu a lung a si hrimhrim lo i a thin a hung. Cucaah Bawipa sinah cun thla a cam i, Maw Bawipa, ka ram chung i ka um liote khan mah hite hi pei na tuah te ṭheo lai tiah ka rak phanmi kha a si cu. Cucaah cun pei Tarsis khua lei i ka rak zam kha a si cu. Nangmah cu vel a ngei i zaangfah a hmang i thin a fual i lung a sau i chiatnak ka tlunter lai na timi kha tlunter ṭhan lo awk a lung aa thleng ṭhan tawnmi Pathian na si kha ka hngalh. Cucaah cun atu cu ka that ko. Ka caah hin nunnak in thi a ṭha deuh, tiah a ti. Cun Bawipa nih cun a leh i, Cuti tluk i thinhun awk cu a si hnga maw? tiah a ti. Cun Jonah cu khuapi chung cun a chuak i nichuahlei ah a kal i a ṭhu. Khika ah khan nidem aa thlam i a ṭhu i khua chungah cun zeidah a tlung lai ti kha a hngah. Khi tikah Bawipa nih Jonah cungah cun umruang pakhat kha a hun zamter i i nuam lo tukin a um nakhnga lo umruang nih cun thladem a hun demh. Cucaah Jonah cu a lung aa lawm ngaingai. Sihmanhsehlaw a thaizing ah cun Pathian nih cu umruang cu rungrul pakhat a eiter i a thi. Cun ni a hung chuah tikah nichuahlei thlilin kha Pathian nih a hranter i Jonah cu ni nih a lukheng in a hun emh caah a thi dengmang. Cucaah thihnak caah khan thla a cam i, Ka caah hin nunnak in thi a ṭha deuh, a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a thawh i, Umruang kong ah khan cuti lawmmam cun maw na thin a hun ko? tiah a ti. Cun anih nih, Ka thin a hun tuk ah pei ka thih deng leh hi, tiah a leh. Cun Bawipa nih a thawh i, Hi umruang hi zan khat ah a hung kho i a thaizing ah a lo ṭhan. Hi umruang kong ah hin na tuahmi thil zeihmanh a um lo. Nangmah nih na khohtermi a si fawn lo, sihmanhsehlaw na lung a fak. Cucaah cun hi Nineveh khua, a chung i keh le or hmanh a hngal rih lomi ngakchia 12,000 an umnak le saṭil rel cawk lo an umnak hi zaangfah loin ka um awk a si hnga maw? tiah a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Luka a ngan 11 a hme pakhat in pali tiang. A biatlangpi Thlacamnak kongah Jesuh cawnpiaknak. Voikhat cu Jesuh kha kaa khat ah thla a cam. A thlacam cu a dih tikah a zultu pakhat nih aa thawh i, Bawipa, Johan nih a zultu hna a cawnpiak hna bangin kannih zong thlacam kan cawnpiak ve, tiah a ti. Jesuh nih cun hitihin thla cu nan cam awk a si lai: Kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh, na pennak cu tlung ko seh. Kan herhmi rawl nifate in kan pe ko. Kan cung i a sualmi hna kha kan ngaihthiam hna caah kan sualnak kha kan ngaihthiam. Cun a harmi hneksaknak kan phakter hlah, nan ti lai, a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan cu nihin kan relmi Baibal cacang chungin ruah awk tete kan ngeihnak caan a si ta rih lai. Dawtmi u le nau hna, Judah mi hna cu thlacamnak ah an i pekchanhnak ruangah minthang an si. Nikhat ah voithum thlacamnak tuah ding a si caah phungning tein tuah a rak si. Cun rabbi pawl nih zan paoh ah thlacam an ngei. Rabbi pawl nih an zultu kha an hman tawnmi thlacamnak sawhsawh cawnpiak phung zong a si. Caṭialtu pakhat nih Luka thawngṭha cu thlacamnak thawngṭha tiah auh a si tiah a ti. A dang thawngṭha cauk pathum nih Jesuh cu thla a cam tiah an ti ve ko nain Mithiang Luke nih thlacamnak kha amah pumpak tuanbia ah a biapi bik in a chiahmi a si. Tahchunhnak ah, Jesuh nih zan khuadei atu le atu thlacamnak a hman lengmangmi kha kan hmuh. A ngan panga a hme 16. Zultu 12 thimnak ah a biapi tukmi thlennak caan paoh ah a ngan paruk a hme 12. A muisam thlennak hlan ah a ngan 11 a hme pakhat. Jesuh cu a Pa sinah thlacamnak in a kal. Mithiang Luke zong nih Jesuh chimmi thlacamnak kong he pehtlai in bianabia pahnih a ṭial. Cun biakinn in chawlettu le tangka thlengtu hna ṭhawl an si hna i aa tinhmi cu biakinn kha thlacamnak hmun ah dirh ṭhan ding kha a si. A ngan 19 a hme 46. Rawl ei caan tlawmte lawng a um lio zongah a rian a tam tukmi lakah thlacamnak caan a lakmi kan Bawipa zohchunh awk kha zultu hna nih an lung a suk hna. Kan Bawipa nih zanlei a thlacamnak ah suimilam saupi a hman i a caan ahcun zan khuadei a hman tawn. A nunnak ah thil lianngan a can hlan paoh ah thlacamnak ah hmuh a si. Luka thawngṭha cauk lengah thawngṭha cauk hna nih Jesuh thlacam a kalnak hmun kha voi 80 leng an langhter. Cu nih cun zultu pawl kha thlacam ning cawnpiak dingin hal awkah a hruai hna. Cucaah nihin thawngṭha ah a zultu hna nih amah cu hitin an hal, Bawipa, Jonah nih a zultu hna a cawnpiak hna bang khan thlacam thlacam zong kan cawnpiak ve. Kan Bawipa zohchunh awk zong kha kan lungthin chungah kan chiah awk a si. Thlacamnak caah caan kan ser maw asiloah caan kan ngeih tikah thla kan cam sawhsawh maw? Jesuh nih anmah le kannih zong nih kan theihmi le mipi zong nih an uar bikmi thlacamnak, Bawipa thlacamnak asiloah kan Pa thlacamnak kha a kan pek. Dawtmi u le nau hna, Bawipa thlacamnak nih Pathian kong le kanmah kong zeidah a kan chimh? Pakhatnak ah, Pathian cu sermi thil vialte sertu le ṭialtu a sinak ah Pa a si. Zeizong vialte hramthawknak hmasabik le a cunglei nawlngeihnak a si i a Fapa ngeihchun he pehtlaihnak in zungzal Pa a si i a Pa he pehtlaihnak ah Fapa pakhat lawng a si. Matthai a ngan 11 a hme 27. Pahnihnak ah Jesuh nih Pathian cu kan Pa tiah auh ding le a fapa le fanu sinak in kan nun khawhnak ding caah kan herhmi thil hna kha zumhnak he hal dingin a kan cawnpiak. Bawipa thlacamnak zongah biaknak lei unaunu sister pakhat nih hi kong he pehtlai in lamhruainak a kan hmuh. Pathian kha hmun kan pek tikah thil dang nih an hmunhma an lak khawh ti kha kan hmuh. Hmailei kong hngalh lomi kongah lungrethei loin nikhat hnu nikhat nun. Ngaihthiamnak cu zeidah a si ti kan hngalh caah ngaihthiam khawhnak ṭhawnnak kan ngei. Pathian nih kanmah nakin harnak kan tuar khawhnak le kan thil ti khawhnak kha a hngalh deuh. A donghnak ah dawtmi u le nau hna, kan Pa thlacamnak nih thlacam ningcang a kan cawnpiak ti kha philh hlah u sih. Khoika ah kan um awk a si timi hmun ah a kan hruai i pumpak herhbaunak le lungretheihnak cheukhat lawng si loin Pathian i zawnruahnak zongah a kan hruai. Cucu nifatin kan biaknak ah aa telmi a si. Biafang sullam ruat ṭhan in lungthin pek deuh in thla kan cam maw? Pathian kha ka Pa tiah auh khawhnak tinvo sunghnak ding kong kan ruat tawn maw? A ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu caan cu Chin hruaitu hna kan i dawh timi cauk chungin Pu Ar Tuan Hmun kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Amah cu Falam peng Tlaisun khua ah Pu Nung Lio le Pi Sawng Kai nih 1917 March thla ni 11 ni ah an hrinmi fapa a si. A hmet lioah Falam sianginn ah ca a cawng i tangriat tiang a kai. Cun Falam High School in scholarship an pek i 1933 kum ah Sakai ah cacawn a peh. Sakai sianginn in tanghra a rak awn lio ahhin Kawlram pumpi ah pakhatnak a rak hmu. Cun English EC ah a thiam bik a rak si. Amah cu kan Lai khuate Taisun ah a chuakmi khuate fa a si nain Mirang ca Mirang holh a rak thiam ngai i zohchunh tlak pakhat a rak si. Cu lio ahcun Kawlram ahhin Kawlca hi a niam rak lak a si caah Yangon University ah Laimi cacawn khawhnak nawl a um lo. Asinain amah cu ca a thiam tuk ruangah Yangon University i rector nih a hlei in university kainak nawl a pek i English Literature ah honors an kaiter. Cu honors zong cu first class in pakhatnak in a awng. Amah cu a hmet lio tein ca a cawnnak paoh ah tangcheu in tangkhat in BA Hons a awn tiang ahhin first a hmu zungzalmi a si. 1941 March thla ah Yangon University in BA Hons a awng cangka Kawlram uktu Governor nih Frontier Areas Administration vuanthawk a pek colh i Falam ah a ṭuan. Cu hnu ah Hakha, Kanpalet le Mindat ah a ṭuan. 1947 December thla ah Laitlang Zipeng ah a rian an kaiter i 1948 January nili ah Northern Chin Hills Officer Khayaiwan rian an kaiter. 1950 kum ah Yangon Ministry of Chin Affairs by Secretary rian a rak ṭuan. 1955 kum ah Mangki bawi rian an pek i Laitlang Mangki bawi cu Falam ah 1958 kum tiang a ṭuan. Chin miphun lakah Zipeng le Mangki bawi a hmasa bik a hmumi a ṭuantu a rak si. 1958 in 62 kum tiang Yangon ah an ṭhial ṭhan i Ministry of Chin Affairs Secretary a si. Culio Chin vuanci hna cu Pu Thang Lian, Pu Ral Hmung le Pu Za Hre Hlian hna an rak si. 1962 March thla ah Ṭhohhlai acozah a kai tikah Chin Yiya Vuanci zung cu hrawh a si i Chin Usi a phoih ti kha an rak tuah i Sakai ah cu zung cu an rak hon. Pu Ṭuan Hmung zong Kalaymyo Chin Usi zung ah secretary rian a ṭuan ṭhiamṭhiam rih. 1962 in 72 kum tiang Pekhu ramṭhen ah Mangki bawi a ṭuan. 1972 in 76 kum tiang Director General rian an kaiter i Yangon Yungcho ah a ṭuan. Ramchung ngunkhuai kholhnak zung kemhchih in rian ngan pahnih a ṭuan. 1977 in 79 kum tiang ramdang palei ah rian an pek i Thailand Bangkok ah a ṭuan i 1980 January thla ah kumtling pension a lak. 1985 October thla ram pumpi i thimnak general election ah amah cu Pekhu number 2 Pitu Hluttaw Kuzale aiawhtu ah an thim i 1985 in 1988 September thla tiang People's Judicial Member a rak ṭuan. 1949 Kawlram luatnak kan hmuh ni ah Kawlram Tamada Sing Sui Tai nih Wanna Cawṭin medal an pek. Cun 1950 Kawlram luatnak kan hmuh ni ṭhiamṭhiam ah Kawlram Tamada Setsuai Tai nih Tiri Pianchi medal an pek ṭhan. Amah cu a hmet lio ahcun Khrihfa a si ko nain Kawl minu sayamah Teimiat JAT a ṭhit hnu ahcun Buddhist ah a lut ve. Fa pathum an ngei i fapa pakhat le fanu pakhat nih cun zungzal in thlanmual ah an liamtak. Amah cu 1974 kum ah Zipeng a hmuh i 1955 kum Laitlang Mangki bawi a hmuh. Chin miphun lakah cun Falam Zipeng bawi, Falam Mangki bawi a ṭuan hmasa bik a si. Culio ahcun Falam hi Laitlang khualipi a rak si. Cu hnu ramchung ngunkhuai kholhnak zungpi headquarter ah lutlai upa cem General Director a hmu hmasabik a ṭuantu zong a rak si. 2006 kum March ni thum amah kum 90 a si ah Yangon ah a thi. A ruak cu Yangon ah an vui. A thih lio ah a ummi cu a fanu pakhat lawng a si. A nun chungah porhlawt ruamkainak a ngei lo, ziarngeih a hmang lo i toidornak lungthin a ngei. Mifel le nunnem ngai a si. Laimi fimthiamnak le ṭhanchonak pawl Chin Rural and Education Uplift Society timi 1947 kum ah a hmasabik a dirhpitu le a thawkpitu kan pu bik pakhat a si. Pawlpi thawngzamh zong a chuahpi hna i Laimi tuanbia cauk zong a khawm i a chuahtu a si. Hlan ah profet Ezekiel cu Pathian nih a auh i ruhro in a khatmi nelrawn ṭha khi a hei hmuhter. Mawmi pa khi ruhro sinah bia va chim tuah a ti. Bawipa fial bangin a chim hna i ruhro cu an nung. Nunnak a ngei lomi ruhro cu an tho. Ralkap bu ah an cang. Thlarau nunnak a ngei lomi u le nau an tampi. Bawipa fial bang in kan chim ahcun thlarau in an nung lai. Macedonia au thawng ka thei rak kan bawm u an ti liamcia hawi dawt u le nau hna thisen au thawng a si nang le kei nih kan chim lo cun thisen man kan tuar lai Bawipa fial bang in kan chim lai Macedonia ah cun nunnak a ngei lomi ruhro cu an tho ralkap bu ah an cang thlarau nunnak a ngei lomi u le nau an tampi Bawipa fial bang in kan chim ahcun thlarau in an nung lai. Hodah kal lam kaltu si lai Bawipa nih a kan ti nang na kal lo cun thing le lung ka fial hna lai a ti Maw thing le lung au ri hlah law khamh cia fa keimah nih khamhnak thawngṭha ka aupi lai ruhro nelrawn ahcun nunnak a ngei lomi ruhro cu an tho ralkap bu ah an cang thlarau nunnak a. Bawipa fial bangin kan chim ahcun thlarau in an nung lai. Thlarau nunnak a ngei lomi u le nau an tampi. Bawipa fial bangin kan chim ahcun thlarau in an nung lai. Laimi kan eimi tirawl lakah damnak si ṭha hna. Coffee, lung thahri a ṭhawnter, ruh le thahri chung i thau a ummi a thianter, riltha a ṭhawnter, zunte a thianter, khuhhrin zawtnak ruang i thahri fah, hnuh zawtnak a ngeimi, ṭangfah, khuhhrip, thinphin zawtnak, lungtur zawtnak a damter. Coffee mu a hang nih thazaang a ṭhawnter, zunte a ṭhatter. Biahrum, hmaan tein ei ahcun nu i a chuak ṭheumi hnuk cancer in luat khawh a si. Phiang, bete le a dang pe phun zong ei i zuam a ṭha. Vankhawng, nan ei lengmang ahcun pawpi cancer a khamh khawh. Nulepa sinak thazaang a pek, pumtha a ṭhawnter, anṭam taba a sen le a raang. Hmaan tein ei ahcun pawpi cancer a khamh khawh, lungzawtnak a kham khawh, mit caah a ṭha. Ngasa, ngasa ei khawh peng i zuam. Thikai le thiṭum zawtnak a kham khawh. Rungtaban le kawlhang tampi ei ahcun cuap a thianter. Cuap cancer a kham khawh. A bik in kuakzu pawl nih ei ah a ṭha. Wine, thingthei zu, mitsur hang, apple hang, piar hang, fuhang, rungtaban hang, banhang te hna hi nikhat ah hreikhat in ding, zarhkhat ah ninga ding, na thi a ṭha lai, na chan a sau lai. Hi nu nuai cancer a kham, vitamin C, E, K dat a pek, kawpi par cancer a kham, vitamin C K a tamter, mitsur cancer a kham, vitamin C K a tam. Mi tampi au thawng kha ka thei, zohhmanh mi zeidah an si hnga? Miding bik ai ruatmi hna le mi sual hlawhhlang nu. Mibu hmai ah kan Bawi Jesuh. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.